إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца. Баккъалла а АллахӀ Дела Шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву Иза. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, Цунах кхера хьакъ ма-дду, шу далане ла ма лойла, шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, хӀокху дуьнен чохь дехаш долчу заман чохь адамо дуккха Ӏамал йоккху, бусалба стаг къаьстина. И Ӏамал ечу хенахь, и Ӏамал цӀена Делан дуьхьа хила езаш ву, еш йолу Ӏамал, и Делан дуьхьа ца хилахь, вай хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу дика а дина, иза АллахӀана дуьхьал вай хиъча, и АллахӀ Дала къобалдийр долуш дац-кх, хӀунда аьлча Шен дуьхьа доцург къобалдеш вац И, хастам хиларг. Имам Бухари бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, хьадис Ӏилмангахьа, ша дакъаза ваьлла волуш волу стага бен инкарло йийр йоцуш, воккха Ӏелам стаг ву иза, дуьнено къобалвина. И имам Бухари ву иза шен жима волчу хенахьа, Делан элчанна, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, хьалха а хӀоьттина ша, хурмийн диттийн гӀанах цхьа кара га а лаьцна, оцу Делан элчанна, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, тӀехьийзаш болу цхьа моза дӀалоьхкуш гӀан гина хилла волуш волу Бухари ву-кх иза. И гӀан шена гинчу хенахь, гӀан туьдуш болу Ӏеламчу нахе и гӀан тидийча, оцу Ӏелам наха аьлла-кх цуьнга: Делан элчанна тӀера, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, харц дерг дӀакъахкор дерг ву хьо, и ду хьуна хьуна гина долуш долу гӀан, аьлла тидина Ӏеламчу наха цунна и гӀан. Цунна тӀехь дуьйцуш долу харц дерг, иза цунна тӀера дӀадоккхур дерг ву хьо аьлла. Имам Бухария, Дела реза хуьлда цунна, Делан элча, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, и дӀаваьлла цхьа 200 шо кхоччу хенахь дуьнен чу ваьлла ву, уггаре а питанаш даьржина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хийла аьлла доцург цунна тӀехь аьлла бохуш, динан мостагӀаша къаьстина харц дерг даржо долийначу хенахь, дуьнен чу ваьлла иза, тӀехь да а воцуш, нанас кхиа а вина, вуьззина дӀа къонах а волуш, бусалба нахана, бусалба динна пайдехь а волуш, кӀант кхиийна-кх цунна нанас. Оцу имам Бухарис вовшах тоьхна хилла долуш долу жайна Сахьихь Бухари аьлча, жимма дешна хилла волуш волу стагана довза а долуш жайна ду иза. И жайна Ӏеламчу наха къобал а дина, Делан къамел дӀадаьллачул тӀаьхьа, Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа, уггар бакъ хилла долуш долу жайна ду хӀокху дуьнен чохь аьлла къобал дина жайна ду иза. Оцу жайни чохь имам Бухарис юха-юха дуьйцуш долу хьадисаш цхьаьна вовшах тоьхча, 9000 герга хьадис вовшах тоьхна цо. ТӀаккха хаттар кхоллало-кх, оццул хьадисаш вовшах тухуш долу заман чохь, ванах, дуьххьара шен жайна дӀадолочу хенахь, дуьххьарлера хьадис муьлхарг ду те цо иза чохь яздинарг аьлла. И хьадис муьлхарг ду хьуна аьлча, Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, аьлла хилла долуш долу хьадис ду иза: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى», бохуш долу хьадис ду-кх иза. Баккъала а ахь еш йолу Ӏамалш хьан ниятте хьаьжжина ю хьуна, баккъала хӀора адамана шен ниятте хьаьжжина бекхам хир бу бохуш долу хьадис ду иза. Вай Ӏамал, вай хьалхо ма-аллара, къобал хила шиъ бехкам бу кхочуш хила безаш. Дуьххьарлерниг лелош дерг цӀена Делан дуьхьа хила дезаш ду вай иза. Ах Делан дуьхьа а долуш, ах нехан дуьхьа а долуш гӀуллакх ца хуьлу цунах, цӀена Делан дуьхьа хила дезаш ду иза. ШолгӀалера бехкам а, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, и Делера веана хилла волуш волу элчано вайна ма-хьеххара цуьнца догӀуш хила дезаш ду иза. Масала, хьалоцу вай, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат ду, делкъа ламаз диъ ракаӀат ду. ЦӀена нийят долуш ас олу-кх, ас Ӏуьйра ламаз кхо ракаӀат дийр ду, делкъа ламаз пхи ракаӀат дийр ду аса аьлла. Нийят чӀогӀа цӀена ду сан. И Ӏамал сан къобал хир йолуш яц. ХӀунда? Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат ду аьлла, делкъа ламаз диъ ракаӀат ду аьлла. Цундела Ӏамал йогӀуш хила езаш ю Делан элчан, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, суннатца. Дуьххьарлерниг хьахор ду вай тахана, Дала мукъалахь, и нийят. Иблиса шега Дала дина хилла долуш долу омра кхочуш ца дина, Дала шех даьккхинчу хенахь, оцу иблисо аьлла-кх: «رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين», аьлла. ХӀей, сан Дела, ахь со хьайх даккхар бахьана долуш, баккъала и хьан лайш тилбане тилор ма бу ша, хӀокху дуьненна хазаллица хьуна Ӏибадат дарх дӀа а берзор ма бу ша уьш аьлла. «إلا عبادك منهم المخلصين», аьлла-кх цо. Баккъала хьан дуьхьа, цӀенна хьан дуьхьа нийят долуш лелаш хилла болуш болу лайш боцуш аьлла. Ай, Ӏелимчу наха хӀун боху хӀокху аятехь? Къастам бина-кх иблисо. ЦӀена Делан дуьхьа лелаш хилла болуш болу лайш боцуш биснарш галбохур бу ша аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала аьлла-кх: «قال هذا صراط علي مستقيم», хӀара шена тӀебогӀуш хилла болуш болу нийса некъ бу. «إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين», аьлла. Баккъала шен дуьхьа лелаш хилла болуш болу лайшна хьан цхьа а ницкъ кхочур бац хьуна аьлла. Ӏелимчу наха боху хӀокху аятийн тафсирехь, баккъала Делан дуьхьа лелаш хилла волуш волу стагана цхьана а неӀарехула оцу стагана чу ца далало иза боху. ХӀунда аьлча мухлис ву иза, цӀена Делан дуьхьа лелаш стаг ву иза, и гал ца ваккхало боху иблисега. Цундела вай лелош хилла долуш долу Ӏамал, вай лелош я еш хилла йолуш йолу Ӏамалш даиман карладохуш вай нийят Делан дуьхьа лело дезаш ду-кх вай. ХӀунда аьлча Ӏелимчу наха аьлла, шайна уггар деза хилла долуш долу, хала хилла долуш долу Ӏибадат дан хӀун дара аьлла, и нийят Делан дуьхьа дар дара аьлла-кх. ХӀунда аьлча даиман шайтӀа хьуна тӀехь болх беш ду-кх хьан нийят галдаккха гӀерташ. АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь аьлла-кх: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين», аьлла. Ша омра дина ма дац Шен лайшка цӀена Делан дуьхьа, цӀена Шен дуьхьа Шена Ӏибадат дан бан аьлла. Ибну Касирс, Дела реза хуьлда цунна, шен тарих олуш долу жайни чохь цхьа дийцар ду цо дуьйцуш, Ӏумар ибн Хаттабех лаьцна, Дела реза хуьлда цунна. НуӀман ибн Мукърин олуш волу и цхьа сахьаби коьртехь а волуш, гӀазоте бахийтина хилла-кх цо асхьабаш. Ша бусалбанеха паччахь волчу заман чохь, амир волчу заман чохь. Уьш баханчу хенахь Ӏумар ибн Хаттаба царна доӀанаш деш Мадинате Ӏаш хилла, царна толам балар доьхуш. ТӀаккха Хьузайфат ибн ал-Ямана Мадинате веара боху. Хьузайфат ибн ал-Яман бохуш волу асхьабичо: «Я амир ал-муъминин, хӀай бусалбачу нехан паччахь, хӀай бусалбачу нехан амир, кхаъ бу хьуна, бусалба нах толам баьккхина хьуна», — элира боху. ТӀаккха хазахетта самукъадаьлла, Ӏумар ибн Хаттабас элира боху: «أنعمان أرسلك», — аьлла. Ша и коьрте хӀоттийна хилла волуш волу оцу эскарна НуӀман бохуш волчо, цо ваийтина хьо аьлла. «أحتسب النعمان», — элира боху цо. НуӀмана Делан новкъа тӀехь кхелхина, элира боху цо. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттабас: «إنا لله وإنا إليه راجعون», — аьлла, кхин мила кхелхина, элира боху цо. «فلان وفلان», — бохуш, цӀераш ехара боху цо, иштта хьенех кхелхина, хьенех кхелхина бохуш, Хьузайфат ибн ал-Яманас дуккха асхьабаш шен цӀераш ехара цунна боху, «حتى عد أناسا كثيرين، ثم قال: وآخرين لا تعرفهم يا أمير المؤمنين», аьлла. Дуккха нехан цӀераш ехара цо боху, цул тӀаьхьа элира боху цо, иштта кхин дуккха асхьабаш кхелхина, хьуна уьш бовзуш боцуш, хӀай амирул муъминин, аьлла. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттабега велхар иккхара боху, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха элира цо боху: «وما ضرهم ألا يعرفهم عمر», аьлла. Царна хӀун новкъарло хир ю аьлла, Ӏумарна и ца хаарх аьлла. Ӏумар мила ву? И хаа а ца хаа а, церан цӀераш хаа а ца хаа а, элира боху цо. «ولكن الله يعرفهم», аьлла. Делахь АллахӀ Далла хӀора шайн цӀераш царна бойуш ма буй уьш шен новкъа тӀехь къахьегаш, элира боху цо. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, бусалбанех паччахь хилла. Муьлхха а стагана хӀокху дуьнен чохь вехачу заман чохь ша цхьа дика дечу хенахь, и нахана, наха и хьасто лаьаш, нахана и ган лаьаш, наха ша дина долуш долу дика ган лаьаш хуьлу-кх адам. Делахь и нийят чӀогӀа галдоккхуш хӀума ду иза, иблисо оцу меттехь лоцуш ду адам. Цундела аьлла-кх Ӏумар ибн Хаттабас, бусалбачу нехан паччахь ша воллушехь, шена ца хаарх царна хӀун новкъарло хир ю аьлла-кх цо, хӀунда аьлча цара лелийнарг цӀена Делан дуьхьа лелийна ма ду аьлла, ша мила ву аьлла-кх цо. Шуфайл Асбахьи бохуш цхьа къонах Мадинате веана хилла Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, цхьа зама яьллачул тӀаьхьа. Делан элчанна, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, маьждиг чу ваьлла, иза чу ваьллачу хенахь цхьа саг гина-кх цунна гонахьа охьахевшина, мутаӀеламаш болуш, царна Ӏилма дӀахьоьхуш. И мила ву аьлла хаттар дича, Абу ХӀурайрат ву аьлла цуьнга иза. Абу ХӀурайрата, Делан элчанна, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, уггар дукха хьадисаш дийцина хилла волуш волу стаг ву иза. 5000 сов оьккхуш, Делан элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш дийцина цо. ТӀаккха ша эцу гона юккъе а вахана, охьахиира ша боху, оцу Абу ХӀурайратан герга а хууш. Цо хьоьхуш, хьехар цунна чекхъяьллачул тӀаьхьа и хан хьеха. Иза ша висинчу хенахь цунна тӀе а вахана, элира ша боху цо: «Ша чӀогӀа дехар до хьоьга, баккъала хьайн Делан элчанера, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, хезна хилла долуш долу, уггар чӀогӀа долуш долу хьадис дийцахьа шега», — элира боху цо. Абу ХӀурайратас элира боху, Дела реза хуьлда цунна: «Дера дуьйцур ду-кх», — аьлла. ДӀа а хӀоьттина, ша, Делан элча а бен хӀокху чохь а воцуш, шаьш шиъ висина а волуш, Делан элчано шега дийцина долуш долу цхьа хьадис дуьйцур ду ша хьоьга аьлла. Цхьа жимма хан яьлла, гӀо хилира цунна боху, дийца волавалале. Адам ма гӀо хуьлий, кхетам чуьра долу иза, кхетам чуьра Дала герга даханчу хенахь юха метта доху иза. Юха метта веара иза боху. Юха элира цо боху, ша дуьйцур ду хьуна Делан элчанера, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, цхьа хьадис. Ша, Делан элча а бен, хӀокху чохь кхин цхьа а воцуш, цо шега дийцина долуш долу цхьа хьадис ша дуьйцур ду хьоьга, элира боху цо. Юха шозлагӀа иштта гӀо хилира цунна боху. КхузлагӀа цо и аьллачу хенахь, и охьакхеташ волу, юьхь тухуш охьакхеташ волу, ша карахь а лаьцна сацийра иза боху. Шен голаш тӀе охьа а виллина, юха и метта веара боху Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха элира боху цо, Дела реза хуьлда цунна: «إن الله تبارك وتعالى إذا كان يوم القيامة ينزل إلى العباد ليقضي بينهم وكل أمة جاثية», аьлла. Къематде, махьшар майдан, адам ша дерриге хӀора уммат, Дала а дина, АллахӀ Далла гор хӀоттийна, и дӀахӀоттийначу хенахь, АллахӀ Дела царна юкъахь кхел ян охьавуссур ву, элира боху цо. «فأول من يدعو به رجل جمع القرآن», аьлла. Дуьххьара барт хатта хьакхойкхур верг Къуръан Ӏамийна хилла долуш волу стаг ву иза, элира боху цо. Ай, Ӏелим стаг ву кхузахь вуьйцуш верг. «ورجل قتل في سبيل الله», цул тӀаьхьа Делан новкъа тӀехь, гӀазотехь кхелхина хилла волуш волу стаг ву, элира боху цо. «ورجل كثير المال», дуккха даьхний, бахам болуш болу стаг а ву, элира боху цо. И кхо стаг ву, элира боху. «فيقول الله للقارئ», Къуръан Ӏамийна хилла волуш волу стаге, ай, Къуръан маьӀна дан хууш, дешна хилла волуш волу стаге эр ду боху: «ألم أعلمك ما أنزلت على رسولي», аьлла. Ша ца Ӏамадира хьуна, ша ваийтина хилла волуш волу элчанна тӀедоссийна хила долуш дерг ша ца Ӏамийра хьуна аьлла. قال: بلى يا رب, аьлла. Оцу стага эр ду боху, Ӏамийра ахь шена, я АллахӀ, аьлла. قال: فماذا عملت فيما علمت, аьлла. Хьайна Ӏамийначунах хӀун Ӏамал йира ахь? Хаттар дийр ду боху цуьнга. قال: كنت أقوم به آناء الليل وآناء النهار. Дийнахь, буса цуьнца Ӏамал еш вара ша, цуьнца цу тӀехь болх беш вара ша, эр ду боху цо. فيقول الله له: كذبت. АллахӀ Дала эр ду боху цуьнга, харц ле хьо, аьлла. Маликаша эр ду боху цуьнга, كذبت, аьлла. Харц ле хьо, аьлла. بل أردت أن يقول إن فلانا قارئ فقد قيل ذاك. Мелхо тӀе хьо Делан дуьхьа лелла вацара, хьо я чӀогӀа Къуръан доьшуш ву алийта гӀерташ, хьо чӀогӀа Ӏелим стаг ву алийта гӀерташ вара хьо, эр ду боху цуьнга. وقد قيل ذاك. Ала а элира хьуна иза, эр ду боху. И стаг жоьжахати чу кхуссур ву боху тӀаккха. Даьхни долуш волу стаг хьа а валийна, цуьнга эр ду боху: ша цхьана а дега хьашто а ца хуьлуьйтуш, кху дуьнен чохь шорта даьхни ца делира хьуна, оцу даьхнех хӀун дира ахь, аьлла. Оцу стаго эр ду боху: я АллахӀ, ша гергарлонаш дӀа а ма хӀиттара оцу бахамца а, ша миска нахана сагӀа а ма делара хьан дуьхьа. АллахӀ Дала эр ду боху цуьнга, харц ле хьо, аьлла. Маликаша эр ду боху цуьнга, харц дерг дийца ахь, аьлла. Хьо я нахе комаьрша ву алийтархьама лелла вара хьо, эр ду боху цуьнга. Жоьжахати чу кхуссур боху и стаг а. КхозлагӀа стаг, Делан новкъа тӀехь гӀазот дина хила волуш волу стаг, уггар веза стаг ву хӀокху динехь. Шен цӀийнан тӀадам, тӀаьххьара цӀийнан тӀадам дӀабелла хила волуш волу стаг ву-кх иза. И стаг хьа а валийна, цуьнга хоттур ду боху: хьо хӀун деш велара, аьлла. Я АллахӀ, хьан дуьхьа са дӀаделлара-кх ша, эр ду боху оцу стага. Харц дерг дийца ахь, аьлла боху цуьнга, эр ду боху цуьнга. Маликаша эр ду боху цуьнга, харц ле хьо, аьлла. Хьо нахе майра стаг вара, чӀогӀа къонах вара иза алийтархьама, лийтара хьо, эр ду боху цуьнга, иза жоьжахати чу кхуссур ву боху. Оцу кхаа стагах хьаллатор йолуш ю и жоьжахати цӀе. Ӏелимаш наха аьлла-кх: لا يعلم ما في القلوب إلا علام الغيوب, аьлла. Дегнаш чохь дерг ца хаьа, къайлаха мел долуш долу хӀума хууш волу АллахӀ Далла бен, аьлла. Цхьана а ден, цхьана а ден даг чохь дерг хууш ма дац, и АллахӀ Дела воцучунна. Делахь хӀора стагана ма хаьа, ша лелош дерг стенна лелош ду, ша хӀунда лела. ХӀора шега хьесап дан везаш ву-кх хӀора дийнахь: ванах, со Дела реза ван лелаш ву те, я нахе цхьаъ алийта лелаш ву те, аьлла. ВаллахӀи, ма дакъазло ю-кх нахана хьалха моттаргӀанаш лелош, Дела ӀегӀо гӀерташ волу стаге, ма ша ӀегӀош ву-кх цо, ма Деле вирзина шен нийят карла ца даккхахь, ма дакъазло ю-кх оцу стагана. Шуфай ал-Асбахьи бохучо МуӀавия волчу чу а вахана, цул тӀаьхьа цхьа зама яьллачул тӀаьхьа и хьадис дийцара боху. МуӀавият ибн Аби Суфьян ву-кх иза. И дийцинчу хенахь МуӀавияга чӀогӀа велхар иккхара цуьнга боху. Меттавеанчул тӀаьхьа МуӀавияс элира боху, Дела реза хуьлда цунна: صدق الله ورسوله, аьлла. Делий, элчий бакъ хилла-кх, аьлла. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم, аьлла, аят дийшира боху цо. АллахӀ Дала шен Къуръан чохь аьлла долуш долу. ХӀокху дуьненан дуьхьа, хӀокху дуьнен чохь долуш долу хаза хӀумаш дезаш лелаш хила волуш волу стага, цуьнан и Ӏамалш оцу балхана кхочушйийр ю ша. وهم فيها لا يبخسون. Цхьа а эшам бийр бац царна. Нахе цхьаъ алийта гӀерташ лелаш ву хьо, я нахера цхьаъ езаш лелаш ву хьо, АллахӀ Дала хьуна и кхочушдийр ду-кх. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار, боху. И нах боху уьш, боху, къематдийнахь шайна жоьжахати цӀе йоцург кхин цхьа а хӀума хир доцуш. وحبط ما صنعوا فيها. Цара йина йолуш йолу Ӏамалш юьхьана дӀайойур ю церан, боху. وباطل ما كانوا يعملون. Ма пайда боцуш хилла-кх цара еш хилла йолуш йолу Ӏамал, боху. МуӀавияс хӀара хьадис дийцинчул тӀаьхьа элира боху: оцу кхаа стагана, оццул веза волуш волу, оццул къахьегна хила волуш волу, хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь уггар нахана пайдехь хила волуш волу, оцу кхаа стагана АллахӀ Дала и дина хир долу, и дина хилча, бисина болуш болу нехан хьал муха хир ду те, элира боху МуӀавияс. Ибнул Джавзи бохуш волу цхьана Ӏелим стага аьлла-кх, доцца дешнаш аьлла цо, боккха чулацам а болуш. «إذا لم تخلص فلا تتعب», аьлла-кх цо. Нагахь санна хьо цӀена Делан дуьхьа лелаш вацахь, эрна кӀад ма ло, аьлла-кх цо. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай мел еш хила йолуш йолу Ӏамал Шен дуьхьа йойла. АллахӀ Дала вай йина йолуш йолу Ӏамал кӀеззиг елахь Шен дуьхьа йинарг и къобалйина, йоккха йийр йолуш ю. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шуна. والحمد لله رب العالمين.